Ya, ini lagi proses untuk vakum pengetesan untuk LG 1PK menggunakan indoor. Saya akan coba. Ini masih dalam proses vakum. Saya menggunakan R22. Ini saya lagi tes juga freezer. Ya, ini ada satu buah kulkas juga yang saya mau isi freon. Sebentar mungkin saya isi. Ini tempat kerja saya. Sementara saya kos di SD 2.